The girl dey because of say she want make una too sign. Make the divorce paper, make una sign. Make she go. Then every time you go dey shout, make this, make e leave. You never sign, you want make the girl leave. Nothing dey one, every time you go shout, you go shout, you go shout for that house. Now, new house, you don start to dey shout. New house, you don start to dey shout. Make dem dey say to you every time. Make this, make that. If make you wan go, maybe Lemon. Person come house, but house wey never stay reach, which day dem open house? Which day dem open house? You say you leave this thing for Mary, for that side, make e stay there. If you no let the girl stay your house, why you let am dey? Person just come house, no go rest, you go dey shout. This, that. House wey just come reach there, don dey shout. Every time people go dey hear your voice. Rubbish. Make you do this, make you do that, make you do this, make you do that. Dem force you to marry. Dem force you to marry Mary. Court wey you go, okay, sign divorce paper, make una two separate, go final. The girl dey because of say she want make una two sign. Make the divorce paper, make una sign. Make she go. Then every time you go dey shout, make this, make e leave. You never sign, you want make the girl leave. Ah, abi na only you and na you dey this estate. As sometimes if you wan talk, dey reason before you talk. Dey reason before you talk. No post your pikin online. Don't post your pikin online. Oga, if na shout, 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 you want to dey shout for your house, make I kukuma carry my this thing dey go my house. I no come house every time him dey shout. Every time him dey shout. Like say dem even force you to marry. Dem force you to marry. Abi dem drag you say, "Lemon, come marry." Dem force you. Carry baby mama come house. Na you dey find problem for yourself. You carry ugo come house. Make yourself dey the same house. You say ugo na your baby mama. Okay, you no even care to marry ugo. Fine, you no care to marry ugo. Ugo na your baby mama. Why you no rent another apartment for ugo, make ugo dey? If you wan see your pikin, you go see your pikin. You dey act like say you no even mature. Lemon, you are not mature. You no mature. Go dey go abeg. Because morning, person no go sleep. Don start with shout. 247, the one wey dem don do for mainland never do now. Una still dey fight reach now. No get sense. Every time, every time, my son, every time, my son, every time, my son. If you know say you no want make ugo dey here, shey you for let am enter? Shey you for let am enter? You never reach to marry, you never even get sense. You no even go marriage class. You go say you wan marry. Now, so you dey disgrace yourself. Every time you dey shout. Person go dey house, person no fit rest. Lemon shout every day. Ugo this, ugo that. Na you be the first person to get pikin outside. Why you no rent house for ugo? Why you no rent house for ugo? All this while, where ugo dey stay? All this while, where ugo dey stay? Now make e dey now, dey tell you say if you wan make she comot, sign the paper make she comot. You no gree. Property, property, you wan carry property for head. Carry property for head now. As na you carry property for head pass. Person no fit rest. Person no fit rest. Go come visit you, go dey shout. The morning na shout you use wake person. The morning you shout wake person. And the people no dey stay around here. No be people house dey here. Every time you, Lemon, every time you. Sign this paper, make the girl go. Since you say you no want Mary, you are tired of the marriage. Sign it, let the girl go. You no value the girl. You no know the girl worth. Na people wey dey online, some people no even know wetin dey sup. They go just open their mouth, talk wetin they want talk, say, Mary this, Mary that, Mary disrespect, Mary. Omo, the girl try. Dey put person through this pain since. You wan go abeg, mo comot abeg. No fit dey come, person go dey morning, person no go rest, afternoon, person no go rest. You go dey for Lemo house without rest. You go dey shout, you go dey shout, you go dey shout. Me dey even dey reason, me dey reason say just come here new. You go dey shout every day.